Mpulele tsebe keretse ke tsenya tsitsinyo ke tiso tlhabo botlhale tlhaloganyong ya motho a le botlhale jaaka wena. Lobomang ga botsa tshibane le tshetsana e o utlwileng bana ba tlhaba bokgosi ba kueletsa ba ja mo karagano wa puo poko le lebele karapa magalape mathule dipouna mo matlhabisa majana masweng. Rona re le gae la mafoko le gaga la mafoko re bumua puo poko puo e bulang ditsebe tshedimoso lesedi pulo matlho a wa utlwa re bononyane tsa motlhalefi re bonyenye bokana ngwaga di sa tlatseng seatla mme fela mafoko a tswang gageng leno a galaka jaaka santlhoko le thugo e o ritetsweng ke botlhogoputswa bo dikologile letshego magala a kuang kgabo wa molo tswa go sela ka re tšebe wa botlhogoputswa o dikile wa agile motse wa ba thibela metsi a pula ditshele go ka tsena metseng le motse o nela rona re le gae la mafoko le gaga la mafoko re bumua puo poko puo e bulang ditsebe tshedimoso pulo matlho a wa utlwa re bo makatakela puo morwalela masenya di agela o ka re ja monate wa poko o ka se re fetse re di buka matlhoka go fela o ka ja ka mpapedi utse o re lebe fela puo pha bophanyegi a phatlhoge re mo bua kakanyo gone ga re ba ga mamolobeng ga re love re go ja le go fa tlhaloganyo jaaka e ntse